Hinkhy Khwlai song norok bahai tongmai kha khlai norok jotono kaham kurung no tongna nei train dong ni pagi video kaisa belai khana nangkuk mani tui pheman hinkha obase norok o jaga siluk nukhuna siluk no wanji kok beka hinu juk hinkhe naidi obo wngkha kaisa Bangladesh ni kaisa video footage obo tabuk Facebook o viral wngwi tongo hingkha o jaga cherai nukhuna tei o jaga balti rogo thui norok nukhuna phiaba ang jaga blur khaika guideline ni bagui obo rwimaya hingkhe naidi borok o siluk phungo thangi borok romwi o hingkhe o cherai ni bumung hingkhe Sadhia hingkhe bo soi khanario je borok bini baba bai siluk borok romphung phungo thangya kanai hingkhe borok tui tisaoya kanai borok teha nogo tui siluk no sui tei tmajani thui no a siluk no charifung phiaba naidi sung siluk sung agio khetorogo sung ba arokno thaka hingkha pukurogo phano hingkhe besirbag tui rogo no khetorogo no manthogo siluk rok hingkha mai bono thangara hingkha kebo baksa siluk rok warjagui phiaba siluk Bangladesh hingkha kai o siluk no sasa sauna gaboni bagi borok tini sao je siluk tui borok kaisa Baniya Khai tongo hingkha siluk tui borok kaisa mongni nukhung choli tongo siluk phalina bongni family choli tongo ni bin baba oro saka hingkha guys norok ang kijisa bini je cherai kok samanang khanari wano hingkha ang asuk khanari glakam gawo buini video ba ang phunung thanglia norok tomung no naina muchung hingkha ang video ni link description hori nai asuk no hambai বাবার সাথে আমি যুক্ত করি তারপরে বাবার সাথে নিয়ে আসি আমি খাবার দিয়ে ওই পানি দিয়ে পরিষ্কার করে ধুয়ে দিয়ে আবার দুধ নিয়ে খানা দুলা সব ভালোবাসি বাংলাদেশের মধ্যে হয়তো কেউ চাষ করে না আমি একমাত্র চাষ করতেছি এই যে সকালবেলা এই যে রক্ত এই যে ভোরে রক্ত ধরে নিয়ে আসছি রক্ত নিয়ে এসে রক্ত খাওয়ালাম প্রায় 3:30টার দিকে উঠে চলে গেছি যে আপনার নিয়ে আসে তারপরে ফজর নামাজ পড়েছি।